Fag ma. Is cúisiún ar gomsa a bheith an seo os ragóine le labhairt faoi héime atá the hala. Nope. Excuse me. Let's put this on. There you go. As Sherrod a leon gomor le mo híl hain. Zero mission ag né fear hábhachtach agus éagsúil I mo híl hain. Sé sin na gaige. Tám sé mo chúnaí I gantar gaeltachta a doctor Connemara. Is cantar seo ina láiríonn furhór an phobal an gaige mar phríomhthanga ina síl leithúil. Dair le morrá go gaige Herbert ó Sean óg. As bhálam aantas chuirt gan tanga specialta seo as ma hasan seoine. Tá tá deargarm ghfuil me mo chúnaí agus múnaithe ag cantarálainn tuaiche I níothar na héireann. Cantar tá an éagsúil ag leor bailí. Is cantara bhfuil áileacht faoi le I baint leis an tíomhtíre, náidir faoi le I baint leis an daoine, cultúr faoi le baint leis an bobal, agus an nóí tanga orsa faoi le á láirtein. Go persanta, tá má mórtasach as dúis go chinál seo ruchttar. Ach ná ríre ní an tantas atá weimse churbe. Barlam wad go néisteach daoine le mneo, as gomach dóchas as misnach acu a dáchaí na tanga álainn éagsúil atá á láirtein. Slá tá neán tá an cléanainn a bheith dúltach seachas bheith dearfach. Is orlam héin a bheith dearfach. Tá réige ar cheangan na tangacha is áil ar dain, as is ceirtrein ceúíine ar an éireacht agus ar an gcultúr sever a bhhaine le. Tá 7 catam ar dain seo, agus tá rionshá fólamtám. Rudaí bhfuil spéisiam an tú agus cá rud nach bhfuil. Agus dói go ben rud is tábhachtaí tá fólamtá go dtí seo, na bhfuil anchócht a baint le dearfacht. Cámará nach duna dúltach Fionna mar riamh, as tásúlam go mar sin na bheith sa sílamach rúm. Thug ma hisismóí an ar a deisnacham, as spreag siad me, chun tuairt faoi thuachláin. Dúchláin nach réid me gra mór a masa an tú scati. Is tí ní dearfacha iad an bhirt acu, as is dócha go misin an dúchas. Ní ongaí ná angraíonn a fuair misin mo rá go mo cheantar agus go mo hanga róchas. Mar tá gaige go smir a gríthe mo ghaoine muintere ar fad. Freastalíim ar scoil an gaige, rud a chur an gomór leis an sása mo híal, tá múnsaí deasa cabhracha am, as tugtar chola dhéis gom héin agus go mo cháirde fás agus ferbertíana ar bhealach comportach nádra. Marm sé mo híal trí bheán na gaige, chomór as is féidir, as níon náire ná scáir me sin ádor. Sin chloch is smú ar mo fáidir rísa, ná bheith dearfach faoi úsas na gaige. Más féidir is féidir, sé sin mó ansa. Credim ghfuil den amháin, is cuma cen is é nuí ná an difriochtaíonna sa síl, as go háirithe is síl tanga. Ná bíoh éon duine leiscealach as na hanga úsad. Tá rud luachhar agus speisialta brontairt. Nuair tá tú ná tanga bhinlí a labhairt. Is íontach ruda ghfuil an tanga sin éagsúil agus difriúil. Bí dearfach agus mórtasach as an éagsúlacht as an rud speisialta sin. Labhraí agus marasí mar a dean seanachil. Seas de hála agus seas an tanga. Bí mórtasach agus dearfach as cruthan spás inar féidirlín ar fad marachtáil le na chéile. Nis, cén difriocht ar bhálam sa duna. Bhrálam go mbeadh níos mú airantais tugaigh an gaige ar bhealach dearfach. Ní bháin ón Aontas Eorpach a chohainn san na héireann chomá. Is duine óg mise atá dearfach faoi thabhchaí na gaige, as tá neart go mo cháirde Somália sa mád céanna. Is cumlum cé tá nácham sa síl, a má bhíon an gaige ag taistil le mo thaobh, ní éitich me mór an gearán íonna. Marachil scor, bhálam buíoch sochraí a ghlacha le locht agrachta a chumarta seo, as ocht an gaige a chur ar ardá mór na Eorpa, as aantas a thuirste. Is íontach ghfuil tanga eile ó fud fad na Eorpa a gluisteáin ag an ócáid seo. Fád síon mud rihan éagsúlacht, an chrothíocht, as an fiocht ó bhhaine lenar dangacha éagsúla. Tugann sin misnachain, ní mud as an héin, agus seasamid ar dála ar bhatha lenar dangacha a thuairt slán. Focail ar ocail, vegan ar vegan, a snábhar dangacha éagsúla far géon dain, as is muide i chiúra go ceann scríbaí, go mórtasach agus go dearfach le chéile. Gur mí